Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de bu videomda sizlere özellikle bebeklerde hırıltılı öksürük, yani böyle hırıltısı olan, ciğerden öksürük sorunu olan bebekler için yapabileceğiniz bir uygulamayla ilgili kısaca bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yetişkinlerde ve çocuklarda birçok şey yenip içilebiliyor, fakat bebeklerde, yani 3-5 aylık bebeklerde yiyip içme sorunu, bu tür rahatsızlıklarda sıkıntı oluyor. Bir bebeğin de öksürdüğü zaman annesinin babasının ciğeri kopuyor, biliyorsunuz. Çünkü yavrucak daha el kadar sesi yok, soluğu yok. Hırıltılı bir şekilde öksürüyor. İnsanın hakikaten ciğerleri parçalanıyor. Size eskiden atalarımızdan kalma bir uygulamanın tarifini vereceğim arkadaşlar. Hakikaten çok etkilidir Allah'ın izniyle. Bu akciğerdeki o hırıltıyı giderir, öksürüğü giderir bebekte. Çocuğa yedirip içirmeden yapacağınız bir uygulama arkadaşlar. Nedir bu uygulamada kullanacağımız ürün? Günlük sakızı değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz günlük sakızı. Günlük sakızıyla ilgili de size şimdi kısaca bir bilgi vereyim kalite durumuyla ilgili. Piyasada bir de bu günlük sakızının böyle ufak ufak kırmızı mercimek boyutlarında olanları vardır arkadaşlar. Küçük küçük. O kalitesizdir. Bilginiz olsun. Günlük sakınız böyle iri iri olsun arkadaşlar, aldığınız günlük sakızı, ve rengi de bu şekilde olur. Böyle hafif damla sakızına benzer. Damla sakızından biraz daha koyuca bir renktedir. Bilginiz olsun. Şimdi bir miktar damla sakızı mesela ne kadar, örnek veriyorum size. 3 yemek kaşığı, 4 yemek kaşığı kadar günlük sakızını alıyorsunuz arkadaşlar. Havanda güzelce eziyorsunuz. Tam toz haline çevirmenize gerek yok. Böyle çiğ köftelik bulgur kıvamında falan olsun yeter arkadaşlar. Bunu güzelce o hale getirdikten sonra bir havlunun ya da bir kaput bezinin arasına seriyorsunuz. Aslında iyi bir kaput bezi bulursanız daha iyi olur, ama olmazsa da ince bir havlunun arasına seriyorsunuz arkadaşlar. Sonra havluyu üzerine tekrar bir kat daha katlayıp böyle hafif su püskürtüyorsunuz üzerine. Sonrasında da o havluyu ütüyle iyice ısıtıyorsunuz arkadaşlar. Güzelce ütülüyorsunuz. Sonra havluyu alıyorsunuz. Bebeğin vücudunu yakmayacak ısıya geldiğinde, yani çok sıcakken değil arkadaşlar. Sıcaklık sadece o ilk ütülemede günlük sakızının etken maddesinin havluya nüfuz etmesini sağlamak için, bilginiz olsun. Sonrasında vücut ısısını bebeğin vücudunu yakmayacak ısıya geldiğinde, yani ne çok soğuk ne ılık ne de çok sıcak kıvama geldiğinde, onu anneler bilirler, onu ısı ayarını arkadaşlar. Bebeğin önce sırt kısmına, yani akciğerlerinin arkasına güzelce koyuyorsunuz. İç çamaşırının üzerine çekiyorsunuz. Soğuyana kadar orada bekletiyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu havluyu alıyorsunuz. Tekrar yine hafif su püskürttükten sonra tekrar bir daha güzelce iyice ütüyle ısıtıyorsunuz arkadaşlar. Yine bu sefer tekrar yine belli ısıya düştükten sonra bu sefer de çocuğun göğüs kısmına, boyun altından itibaren bu kaburgalarının alt kısmına gelecek kadar olan bölgeye bunu kapatıyorsunuz ve yine iç çamaşırın üzerine çekiyorsunuz. Soğuyana kadar bekletiyorsunuz arkadaşlar. Bu havluyu atmıyorsunuz. Bu havluyu sürekli gün içerisinde böyle 3-4 defa yapıyorsunuz arkadaşlar. Havlu dursun elinizin altında bu şekilde, içinde günlük sakız olan havlu. Hiçbir şey olmaz çünkü, bir kenara koyun. Bu hemen kısa sürede çocuğunuzun o hırıltısını kesecektir. Akciğerden gelen o öksürüğünü, bebekteki o öksürüğü kesecektir arkadaşlar. Bunu yetişkinler de kullanabilir aslında. Bilginiz olsun, ama bebeklerde özellikle bir şey yedilip içilemediği için arkadaşlar bu uygulama mükemmel güzel sonuçlar verir. Hırıltıyı keser. Akciğerinizdeki o akciğerden kaynaklı öksürüğü alır arkadaşlar. Bebek rahatlar, efendime söyleyeyim, sağlığına kavuşur Allah'ın izniyle. Bu şekilde dediğim gibi günlük sakızının bu şekilde kullanımı da Allah'ın izniyle bebeklerdeki bu öksürük problemine, hırıltı problemine çok çok iyidir. Hiçbir zararı yoktur. Korkmayın, hiç endişe etmeyin. Hiçbir yan etkisini de görmedim ben şimdiye kadar. Dikkat edeceğiniz konu sadece bebeğin vücudunu yakmayacaksınız arkadaşlar. Vücudunu yakacak ısıya gelmeyecek. Yani iyice ütüyle ısıtıldıktan sonra vücudunu yakmayacak ısıya düşünce bunu koyacaksınız. Bunu tekrar günde birkaç defa yapın. Allah aynı gün etkisini gösterir arkadaşlar. Şimdiden bu tür rahatsızlığı olan bebeklere geçmiş olsun, annelerine de geçmiş olsun, babalarına da geçmiş olsun diyorum. Allah sağlıklı, sıhhatli, hayırlı nesil nasip etsin tüm analara, babalara. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum tekrar. Başka bir paylaşımda inşallah görüşmek üzere, hoşça kalın.